إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. Ken palle mare mu keni o taxi tankabe a do segundi ɲa yi. Kitaben xottu ɲillane kato xannenŋa a do bangandinde a toxo ŋa ni Fiqhul Asma'il Husna de Cheikh Abdourazak bin Abdul Muhsin hafidahullah. A ra jon kan taxi tansegendi. Alla toxon patanpancinden da bangandinden ŋa, ma wulle garo tagara do kitabe ke noxondi, derin kara kamo sikki tandume a do tumu. Alla toxon patanpancinden da bangandinden ŋa, ken ŋa ni alweter. Joni, joni ni mane xay bane kotti. وهو اسم ثابت في السنة. Joni gankaxu, bana gankaxu, toxo wa ni a sabati sunnan di. ففي الصحيحين. A ri kitabi sahantu ku filli di. Bukhari do Muslim bani a sigi honi ken ŋa, i bani a toxoni ken ŋa. Alxuriyanan palle, عن أبي هريرة. Nangiri Abi Hurayra radiyallahu anhu, tun kan ŋa na dunŋe a maxa. عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال. Nangiri Nabi ɲimme ŋa sallallahu alaihi wasallam a ti, لله 99 اسما. Tankabe da toxon kabi ya Alla da toxoy. 100 إلا واحدة، إلا واحدا. Kame a ga nta bane. لا يحفظها أحد. Sere bane su nta kun tangana. Ti xotu ku tanganden ŋa, a di i wure tuyen tanganden ŋa, a di gollun tanganden ŋa. إلا دخل الجنة, a ga nta an kaman ŋa ro arjanna ti ken ŋa. وهو الوتر. Alla ni bane kotti yi, joni ɲaana yi, joni ɲaana yi, bane ɲaana yi. Fofo su di. A bane an bana na wuti maxan kutonun di ho su a di gollu. A bana na jaten di a di toxon di maxan kutonun di gollu. يحب الوتر. Alla wa joni munda, a yi bana na wunde ke munda. Tawhid. والوتر, i ga na tanda joni, هو الفرد الذي, a ni bajo kebe, لا شريك له, kapalle ma ga nta dangani. ولا نظير, xawancantey. Anta fo xawancalle ma wono. فهو اسم دال على وحدانية الله سبحانه. Alwitr kundu toxo wa ni a koyindi Alla bana naxunden ɲa yi. Sennawo ŋa Alla kebe da bakka wa yi be do naxasiye do kontoye, وتفرده. Toxo wa ni a koyindi xadi Alla bana naxunden ŋa, a bana gankaxun ŋa, بصفات الكمال, ti timmaye maxan kutonun ŋa, ونعوت الجلال, a do kallankaxu maxan kuto xexiranto. وأنه, a koyindi xa nanti Alla kundu, ليس له شريك, kapalle ma nta yi ho di, ولا مثيل, misale nta yi, في شيء منها, fonne su yi, gilli Alla bana gankaxu ke di. والنصوص الكثيرة, wutundi ho gabe, في القرآن الكريم, kulli xurina dare ke noxondi, في نفي الند, teyini gankaxun xatanden ŋa bakka Alla yi, والمثل, a do misal, والكفء, a do xawanca. والسمي, misal lemma, عن الله, bakka Alla yi. تدل على ذلك, toxo ke koyi ken ŋa, ma dalilun ku koyi ken ŋa, وتقرره, Alxuriyana ŋutundi honu ku da ken moxo koyi, i da ken moxo ɲa xeere fo sabati fo yi, أوضح تقرير, xeere honcu so bangante, sabatindi honcu so bangante ŋa. Ku misali yogono, قال الله تعالى, kallan ken ti, فلا تجعلوا لله أندادا. Xa maxa teyinu kahi Alla yi, xa gi batta kahinayi, وأنتم تعلمون, xa kun xa watu xa nanti Alla a bane an golli ɲaŋi. Ti taganden do karndinde, wala tagandinden do maranden do, kun tage fonu do kun mare fonu, finu ngemunden do illan kuppanden ŋa. قال تعالى, kallan ken ti, ليس كمثله شيء. Fo inde su nta wa Alla misale, وهو السميع, mukkan xoore ɲa, البصير, ŋallan xoore ɲa, ليس كمثله شيء. Kira mani xa koyi, ke da Alla joni gankaxu ɲa koyi, a bana gankaxu fo hodi. وقال تعالى, kallan kenti, ولم يكن له كفوا أحد. Xawance sunta Alla yi, teyini sunta Alla yi, misali sunta Alla yi. وقال تعالى, kallan kenti, هل تعلم له سميا؟ An ga toxora tu Alla yi ba, a wureni an ga misale tu Alla yi ba, misale nta Alla yi. في الإيمان بأن الله وتر. Awa tonŋondiyen di nanti Alla ni joni ɲa yi, a bane ya ni. نفي للشريك من كل وجه. Ke joni gankaxu Alla da, ken ŋa ɲaana xatandinde yi, kappalle gankaxu su yi Alla dangani moxo su kamma. في الذات, o ga na ti Alla هو الوتر, a ya ni jonin ŋa, o da kappalle ma su xata baka Alla yi moxo su kamma, في الذات, i jaten di, والصفات, a di maxankotonu, والأفعال, a da gollu. وإقرار بتفرده سبحانه بالعظمة. O ga na ti Alla ni, o ga na tonŋo nanti Alla ni joni ɲa yi, a bane ya ni. Awa, o da ken tonŋondiye di xadis. Xeere sabatinde ti Alla a bajo gankaxun ŋa, a bana gankaxun ŋa, senna ŋa Alla kebe da بالعظمة, nanta banen bana gankaxun di ti doroye ŋa, ken doroye ga ni xoroye. A banen bana gankaxu xa di والكمال ti timmaye ŋa, والمجد a do darontaxu, والكبرياء a do xoroye du daroye, والجلال a do kallankaxu, وكذلك فيه. Ken moxo ni xadi, awa, o da ken xeere di, ma o da ken tonŋondiye ti Alla joni gankaxun ŋa. إقرار, xeere yi, sabatindinde yi, بتفرد الله بخلق الكائنات. O ga ti Alla ni الوتر, o ga tonŋondi ti ken ŋa xadi, o xeere nan sabatindi xadi nanta a yan bajo gankaxu, mana a yan bana gankaxu, ti ɲanponun cu tagande ŋa, fo ma kahi Alla yi tagande ti. وإبداع البريات, a do tage fonun cu su joppanden ŋa, a ga mi xence bakka tagandana tana tagande yi. وإيجاد المخلوقات, a do tage fonun kitanden ŋa, i ga ma ɲi kite foyi daru. والتصرف فيها, o ga duŋe nanti Alla ni jonin ŋa, o duŋe xadi nanti a yan caga sagandini tage fonu kudi na ke ɲa kundu na ke bogu kundu, بما ti saga sagandi moxo be يشاء a ga liŋa dangani. فلا ند له, teyinde nta Alla dangani, ولا شبيه, xara lemmantey, ولا نظير, xence fo nta Alla yi, ku su na me di ya, o ni bakka me di ya ta. Xa bane do bane su ga na ɲi ga nta me kamma yere xonne kundu, i ra me place ni ŋutu. ولا مثيل, misalen ntey. وهذا الإقرار موجب. Ke xeere ma ke sabatindinde kundu, wajabindi foni, أن يفرد وحده. A ɲa wajabindi foyi komon kamma, adamarenmun do jinnanu nanti nan banan naxundindi Alla, Alla bane banan naxundi, بالذل ti kundu moxo, i kundu roximaxantaxunden ŋa, والخضوع a di dumaxa yanqagun ŋa, والحب a di xaniyun ŋa, والرجاء a di jikkun ŋa, والتوكل a do tuggay, والإنابة a do dura sagay, وسائر أنواع العبادة a do Alla battun nonun kuttuncu. O ga ra nanti Alla ni bajoy. A nan paxi o ga ti, o ga ra nanti, o ga duŋe nan tonŋo nanti Alla ni joniya. An ga ra kompo sere kallanŋun to yogo moxo kundu, a bane ga ni fofo suyi, kappalle ma ga nta kayna ho suyi feren. Ke ɲa wajabindi foyi o kamma keta, o na du roxo maxantaxundi, na du roxo, na du yanqandi. O xanuyen do, o jikken do, tuggayen do, dura sagaye, a do Alla batu nonon cu, ni su ɲa Alla bane kote dangani. وفي القرآن آي كثيرة. Awa Qur'ana ke noxon di aya gabe, يقرر فيها سبحانه المشركين. Alla ga xeerendindini kun aya gabu noxon di, sendawo nga Alla kebe dangani hilla kapano ŋa. A wi xeerendini nan cigindindi kamma بما ti fo ŋa لا يسعهم إنكاره. I ga ra nta i kebe na karni. ولا مناص لهم من إثباته. I ga ra nta latono bakka, latunne ga nti da bakka ken po sabatinden ŋa. Wana i ga ra nta i wurunu ken po sabatinden ŋa Alla dangani. ولا مخلص لهم من الاعتراف. I ra nta i bakka, bakka xeeriyen ŋa ti kun pinuyi. Bihi, ti kun pinuyi, min tafarrudihi. A wa gelli kun xeerendi fonu benu a ga ra hilla kappano n xeerendi tayi na sigindi di. Kun pini yogono min tafarrudihi. Gelli Alla banaxunden ŋa, Alla banaxun ŋa, a bane ga banaxundi bir rizqi ti warjaxande. A wa hilla kappano n xeeri muri na hujjan cigindi kamma, na garen cigindi di, nanti ga fotana batta kahini ke Alla gare ɲani. Ti mani xayi, a wa konno aya gabun noxon nanti i yani warjaxandana ŋa hilla kappano lanta ken kutana i dunganten ŋa ti ken ŋa. A gi xeerendi nanti in xa ini batu a ken di. Wal mulk, a do marandena, i ma du, i ma bara ke xayi. Wa tadbir, a do finu ngemunde, wal ihya'i. Aya gabu ku, a ga koy nanti i bana birandindi, wal imatati, a do i yankarindindini xa. Wal badi'u, i yanda taganden joppa, na finun taga, i mi xence baka tagande na tagande, wal i'adati. Kun taga fonu gana kara ga motna ɲa doru, i yani sagani ni birandi, har gana hilla kappano ga bara ken ŋa, wal irshad, i yani kandana, wal hidaya, i yana kandeyen killun xawalli wureni kanda kattay, wa ghayri dhalik, mo kuntananu. A na hilla kappanon xeere murni na hujjan cigindi kamma ti kufinuyi, li yuqima bihi alayhim al hujja. Wala gi xeere murun ti kuy kudo i na hujjan cigindi kamma fi wujubi tawhidihi, i ke Alla bana naxunden ŋa jabiyen ŋa. Ani golle ɲagonto ko a koyniya. Ho ga iri ganna ngani ro kunna ga hilla kappano ku xeere murni tayi, kunni golli ɲaŋunto ɲayi. Alla dangani subhanahu wa ta'ala, hilla kappano dunge ya nanti Alla ni golɲaŋanan ŋa. Karndinden do, tagandinden do, warjaxanden do, fincu few. Hilla kappano dunge tayi xa, i ma dunga bana naxunti batiyen ŋa, i ma ga ɲa silaminu yi. Alla da kun xeerewu, a da hilla kappanon xeerendi ti yani, haqilu ŋarandi ti yani, tonŋi yani, xaranŋundayi, na hujjan cigindi kamma nanti, fi wujubi tawhidihi, do i ke Alla bana naxunden ŋa jabiyen ɲayi i kamma, wa ifradihi, nanti gelli bane a ga da ku golle xora kallaŋunto ɲa, an xawa i bane bajo gankaxu xani bana naxu, bil ibadati batiyen ŋa. Ku su kite boyini Alla ga ni alwitr, joni. A bane ga golli ɲaŋa manne xa ga tanan batta kahinayi. Wa ibtali ma hum alayhi min ash-shirk al-fadih. A di xeere murina ku golli xoro ko aya gabun noxondi hilla kappanon dangani. Kudo na fonka bonondi dangani, kahini mo ankutu dangin to koyi, awa kahini mo ankutu dangin to koyi gari, a na fonka bonondi, hum alayhi ga kebe kama min ash-shirk al-fadih, gilli hilla kapen po yagunte. Wal kufr al-mubin, a do kafir an po bangante, bil ukufi, fon palle, Alla ga da koyi nanti ke yani ku golɲaŋana xoroy kundu, ke golɲaŋana xoroy kundu, ɲaŋunde noxondi, tampiye ganta da batenŋa, kudo i na bonondi na i dangani xadi bil ukufi ala man. I na bonondindi i dangani xadi i la jimiyen ŋa fo ŋa, fo kebe la yamliku lahum darran wala naf'a. Amarante gantina mantora yontonde, i sakana bugi kamma, amarante gantina munna hay sakati gana kiniya. Wala mawtan wala hayata wala nushura. Karindenta i kundan kun lajimi fonu dangani marandey, i ga ra fo karini, i ranta i fo birandini, i maranten ti da birey, wala nushura, ma wullindinde baka hurunku mun noxon ŋa. قال أبو العباس القرطبي رحمه الله. Abul Abbas ti, Imam al-Qurtubi, tafsir gume ke, tunka ŋa na hinne wal witr, a ti ga na ti joni يراد به التوحيد، i da tawhidi ɲa muruntayi. يراد به التوحيد، i da tawhidi ɲa muruntayi. فيكون المعنى، mana na ɲa, i ga na ti Alla ni joni, mana ke ɲa na ke, إن الله، nanti Alla في ذاته, Alla ni joni ɲa yi, mana bane na yi jatendi, وكماله, a di timmayendi, وأفعاله, a di gollu, واحد, bane kotte na yi kusudi few, witri wureni ke yi. ويحب التوحيد, a ga ti wa witri munda, i wa joni munda, a wureni Alla wa tawhidi munda, a yi, i ke Alla bana na wonde munda. أي يوحد ويعتقد انفراده. A wureni i na Alla bane bana naxundi. A do komon nan tahi ndi sondomo ŋa Alla bajogankaxu ŋa nan ta bane yani, دون خلقه, i tage fonu ŋure. فيلتئم أول الحديث، فيلتئم أول الحديث وآخره. Hadise ke a joŋanda, a joŋarunda lagaru, i da me wutu ken bire. وظاهره وباطنه, a noxon da sella nda me wutu. A ga ti Alla ni joni ɲa wa joni munda. Qurtubi n pay ke ɲa ko nan ta wureni Alla ni baane yi, a wa yi baana naxunde munda. Awa hadise ke joŋarunda lagaru ŋa i da me wutu. A noxon do a bange i da me wutu. Manata bange nda a noxon da me wutu. فأول الحديث, hadise ke joŋaru إخبار, xibarinde ɲa ni بوحدانية الله. Ti Alla baana naxunde ŋa, a ga ti إن الله وتر. وتفرده بالجلال والكمال. Hadise ke joŋaru xibarinden do, wonati xadi xibarinde ɲa ni xadi ti Alla baana naxunde ŋa, ti kallankaxun do timmayen ŋa. والخلق, a do tagandinden, nan ta baana tagande. والتصرف, a do saga saganden ŋa finu ŋa, ni yillan kuppa, والتدبير, a do gemundinden ŋa finu ŋa. وآخره, hadise ke lagaru ترغيب في التوحيد. Ken ni xanondinde ɲa tawhidin di. Ho hana ni xibarinde ɲa tini baane yi. A ga ti ke Alla wa baana naxunde munda, ken ni xanondinde ya yi, na baana naxunde ke xanundi katta ko mon xayi. والحث عليه ببيان حبه سبحانه لأهله. Hadise ke lagaru ke kundu a ga ti xanondinde ɲa ni, cunde an xani. Baana naxunde ke kamma, joni gankaxunde ke kamma Alla danŋa ni. A ra soron cunda ti kamma ko ببيان حبه سبحانه لأهله. A ga da bangandi hadise ke nanti ببيان حبه. Cunde xana yi ti xanuyen bangandinden ŋa لأهله, baana naxunde dunkonun ŋa. Awa hadise ŋa Alla du ko nanti ni baane yi. A ga ti wa baana naxundiyan xa munda, ken da koyi nanti Alla a ra komon cundi i baana naxunden ŋa, i maxa fo kahiya. Cunde keri kan moxo yi, a ga bangandindi nanti i wa baana naxunde dunkonu munda. Tawhid dunkonu Alla yi munda. القائمين به, benu ga sigi ti i baana naxunde ke yi, المحافظين عليه, benu ga tanganda kamma. وكم في القرآن من الآي في تقرير هذا التوحيد. An ga ba aya ŋa Qur'ana ke noxon di, i ga Alla ranke baana naxunde xeerendi, xeere muri na sabatindi muri komon ŋa. وإبطال الشرك وتنديد. Aya nan ga ba Qur'ana ke noxon di, i ga hilla kappen bonandini. A ro te inni gankaxunden ŋa Alla yi. Aya no huwa ken xa bonandini na te inni kahu Alla yi. قال الله تعالى, kallan ken ti, أأرباب متفرقون خير أم الله؟ Yelli kaman fata fatanto siha sihanu dagana. Kuɲan pasuba. Xeerin na kuɲa batiyandi أم الله. Ma Alla batiye ɲan pasuba الواحد. Tun ka kebe baane kotti gani القهار ni nan xore. الواحد yere xunne a do الوتر i na miya wutu. الوتر ni joni, joni ni baane kotti fillandi gantay. وقال تعالى, kallan ken ti, قل الحمد لله. Wonna tigen ŋa Alla danŋa ni. Tigen ŋa Alla da ta jaten da a maxan kutonun da a golli kallanŋunton ŋa. وسلام على عباده الذين اصطفى. Kisiyen ŋa Alla komon da ŋa na gara kubenu sugandi xey faru. I yan da Alla baana naxuni kisiyen xusa ɲa di batte ŋa, an xa na Alla baana naxuni an na kisi kahiniya. الله خير. Alla n pasu bati tun kayba. عما يشركون, i ga kubenu kappa Alla batiyen di yani. Wallahi, xencen den tina xa. وكم فيه من ذكر الحجج الواضحات. An ga ba Qur'ana ke di xadi, i ga ra dallu banganton pinko Qur'ana ke noxon di. Hujjanu. والبراهين البينات. A do dallu banganto, dallu xullu, dallu banganto, ودلائل ساطعات. A do Qur'an di hunu dalilunu kutundi finu ganu kunŋa, sikka ŋa sere mala, وإرشاد العباد. Aya nan ga ba Qur'ana ke noxon di xadi, a ga komon kandana, في الاستدلال. Xuray muriyen di, dallu muriyen di, a ga komon kandana kati dallu muri fonŋa. على وحدانيته. Qur'ana ke ga soron kandana kati dallu muri fonŋa na dallu ke koyya. Ken dallu ga xuray kindi komonŋa Alla baana naxun kamma. Qur'ana kun, a da kun koy bi ayatihi. Alla go cundini Qur'ana ŋa ya nun ku fo gabu ku noxondi nanti o na Alla bana na o ketu ti koy finu ŋa. A ta ko manca kay finto ŋa koyindi finu ga ni ku ŋa o yi Alla yi. Wa sunanihil kawniya. A do Alla sunna ɲampanŋe, ɲampo ga ni ke ŋa. A gollen tere moxo ɲaŋunden noxondi. Wa tafarrudihi subhanahu. Kun ayanu go, i go kandana. Nan xurandindi o dangani Alla bana, Alla bana naxunden ŋa, mannati Alla bana naxunden ŋa bi tasrifil makhluqati. Tagi fonun caga saganden ŋa, alhala ga alhala halle. Wa tadbiril kainati, a ga ɲamponu ku gemandini ni ranse. Bima, kun Qur'anan ayanu, i go kandana katta fon Qur'ayen ŋa, kun ga Alla bana na woni ke koyini ti ɲaŋundi kuyi kundu ti fo ɲa yi. Ayanu ku i koyini no ti fo ɲa yi xadi huwa, ken po kundu. Abyan dalil, i ya ga dalilun cu fo banganten ŋa ala tafarrudihi. Alla bana naxunden ŋa, mannati Alla bana gankaxun ŋa bil ilahiyati, ti kamana gankaxun pakken ŋa ti batiyen ŋa. Wa istihqaqihi, a da Alla ga koyini nanti i yan da baga, an yu'bada, i ni batu, i bane haqqini batiyen ŋa. Wahdahu, a bane la sharika lahu, kapalle maganta dangani ŋa. Ayan taɲimine a go kandana katta Alla golli ɲaŋunton ŋa nanti kudo o na tuti kun ŋa. O ga na tuti kun ŋa, ken ga killene woni no o dangani o ga bane batta ti kun ŋa. قال ابن القيم رحمه الله. Ibn al-Qayyim ti, كل سورة في القرآن متضمنة لنوعي التوحيد. Sora su ga Qur'ana ke noxondi, a sanxaxundi tawhidin nonun pille yi. بل نقول, o na ti قولا كليا, o na ti digame su few. O na ti digame, digame be a ga sutu. Nanti man nanti, إن كل آية في القرآن فهي متضمنة للتوحيد. Aya su ga Qur'ana noxondi, a sanxaxundi Alla bana naxunde ɲa yi. A koyindi nan cigi ti Alla bana naxunde ɲa yi. شاهدة به, a seede ti Alla bana naxunde ɲa yi. A Qur'ana ŋaya su ga di feyu. داعية إليه, Qur'ana ŋaya su ga, Qur'ana ke noxondi a xirindi katta Alla bana naxunde ɲa yi. فإن القرآن، Qur'ana إما خبر عن الله وأسمائه وصفاته وأفعاله. Qur'ana mancu su fewu, imma an na ho ɲa noxondi xibarinde yani baka Alla yi, a da toxonu da maxankutonu, وأفعاله, a da gollu. فهو التوحيد العلمي الخبري. Ken ɲa ni Alla bana naxunde, tuwaxu gankaxun do xibaren kara. وإما دعوة إلى عبادته. Qur'ana ŋaya ga su ga di, gella gama hari ɲa xibarindi foyi baka Alla toxon da maxankutonu da gollun ŋa, an ga ɲini a xirindi katta Alla batiye ɲa yi. وحده, Alla bane, لا شريك له, kapalle magantana. وخلع كل ما, a do nan kolosi baka ho se يعبد, na ken po toxono ŋa ni ga ken batta, من دونه, Alla wure. فهو التوحيد الإرادي الطلبي. Ken ɲa ni Alla bana naxunde ti la muriyen do murinden ŋa. Qur'ana ŋaya non ta baka ku maxankuto di kutu ŋa hal harsa. وإما أمر ونهي. Gelli Qur'ana ŋaya be ga na ri a ga ma ɲa ku maxankuto fanu filliya. Ken di a ga ma ɲa kun ŋa su a wa ɲaana ɲamarinde ma kabande. وإلزام, a ga komon xili nanti i na lajimi بطاعته. Ti Alla batiyen ŋa, a ɲamari batiyen ŋa في نهيه. Nan tona Alla ɲamari batu a kabandi kudi o maxi dabari, a ga do kaba baka hubeni وأمره. Nanti o na Alla ɲamari batu, a ɲamaranta finu ŋa na kun dabari. فهي حقوق التوحيد ومكملاته. Ken bire kun ayanu benu gari kabandu kudo ɲamarundu kuyi kundu, kun na gelli tawhidin pakke ɲa a da timmanta, a da timmandi finu. وإما ma gelli ken ŋa hexa, aya yogo an na ken ɲi خبر عن كرامة الله لأهل توحيده وطاعته. An na ɲi a ga o xibarini Alla darondinden ŋa i tawhidin dunkonu dangani, i bana naxu dunkonu dangani, a di i ɲamari batiye dunkonu dangani ya. وما فعل بهم في الدنيا, a do Alla ga da ke be ɲaŋi dangani duna ke. وما يكرمهم به في الآخرة, ma kun ayanu na ko, Alla ga ri kun komo siru daroti kebe laxara kota. فهو جزاء توحيده. Ken bire kun ayan ci hanu benu ga ri ku moxon konnin ci hanu kundu. Kun ni Alla bana naxunden tuga do ɲa yi kun komo siru danganiya. Duna a ga ra ku be ɲaŋi dangani, a ga ni daroti kebe laxara. وإما خبر عن أهل الشرك. Qur'an ŋa yanu ku a ga na ɲi ku moxon kutubu danginto ga he. Awa ɲaana xa ken aya digamu xibarinde ɲa baka hilla kape dun kono ŋa وما فعل بهم في الدنيا من النكال, ma i ga ra kebe ɲaŋa hilla kape dun kono ŋa gelliya ŋa xatano ŋa dunan kanu kudi. وما يحل بهم في العقبى, ma kebe ga ri ni yanqi kamma qiyaman kota من العذاب gelliya ŋa xatanga. Ken bire keta ku ayan ci hano xa kondu, فهو خبر عمن. Kendi a no xibarini bakka soro ɲa finga خرج عن حكم التوحيد. Ku benu ga bugu tawhidin kitun noxondi. Ken bire keta an ga na kuma an kutu kallanguntu sumu kamu keri kundu, فالقرآن كله في التوحيد وحقوقه. Qur'ana mancu suni tawhidi ɲa yi. Alla bana naxunden pi ɲa ni, وحقوقه, ma Alla bana naxunden paqqe, وجزائه, ma Alla bana naxunden tugado. وفي شأن الشرك, ma hilla kape dun konun pi, boni kun ga bara Alla bana naxundini, وأهله, a do hilla kape dun konun pinu, وجزائهم, a di tugado. Ken bire Qur'ana mancu sun tawhidi ɲa feren. Allahu akbar. Alla ni alwitr, joni ɲaana a bane kotiyani, a xusi kitabe ɲankandi, i bana naxunde ke bane kotiya bangandinden ŋa. A do hubenu jonginten ga ti kun bana naxundey, a do hubenu ga na bara bana naxunde hube jonginten ga ti kun xayi. وقد بين الله في القرآن الكريم. Alla bangandini Qur'ana dare ke noxoni, أن المتخذين شفعاء مشركون به. Nanti ku benu ga da xanjondano tigi i du dangani, nanti ku ɲan xanjondini i kun dangani di hajunu ŋa, a do i laxara ntaxidar kiteyen ŋa, hilla kapano ɲani kun ŋa i ke Alla yi. وأنهم لا يملكون لعابديهم شيئا. A xibarindi xadi nanti ku kundu, i ga ra ku benu raga xanjondana i ke Alla, ni kahu Alla yi. I ga ra ku benu raga du dangana xanjondana ni kahu i ke Alla yi. I nta marene i battano ku dangani. من الخير والنفع. Xairin ti maxa i ga kinni, ku benu ga di kulla ga xanjondano yi, nahaxan ti maxa i ga kinni, komo lampunto ku benu ga di kulla ga xanjondano yi. قال الله تعالى, kallan ken ti, أم اتخذوا من دون الله شفعاء. Mi kunda xanjondano ragani tigi i du dangani Alla wure ba. قل, an na ti, أو لو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. Yo, xa hinna ku ragana xanjondano yi har saba, a xa du dangani, hari ga na ɲi i marante ga nta fonne suyi. I du dangani maxa kun dangani. I nta ho haqqilana yimme. Sollo koccu. Ma hure a ga xaburan noxondi. A kilon taxa fo ragana. وقال تعالى, kallan ken ti, ويعبدون من دون الله. I na fo ɲa batta Alla wure ma fo kebe, لا يضرهم. A ra nta i torono, ولا ينفعهم, a ra nta i nahana. ويقولون, i lo juru konne ɲaana ke, i ga tini, هؤلاء شفعاؤنا عند الله. O ku ma ti ku ni Alla yi de, o ku ti ku wa no xanjondana ŋa. A ga be silamin digamuni lenke. Daga xurusindi wolen xaburan kamma, i nda ti maxa hillanin kana, no, i ke ma ti ke tagandi ka hini Alla yi de, i ke ti kamo sire ɲaana xanjondi dangani ke yani hilla kape ke memene. Te ken ŋuta danga i nda ti hilla kape ɲaana, i ke ma taga da, aywa, batta ka hini Alla yi de, masbida dangani de, i ke ti kamo sire ɲaana xanjondi i dangani Alla ne ŋani, a na Alla xiri hajunu na jare, mata horo manga hajunu na jare, anta gemme. قل, Mamadu, an na ti dangani, أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات. Yo, xa na Alla xibarinti fo ŋa ba kebe a ga nta tu i du dangani kappalle may kampato ko ɲeri noxondi, ولا في الأرض, ma ɲa pato ko noxondi. Wallahi, a ga ra garan kutiya kutu, fontano dankana wo kama ga tana ga Alla xibarinti ke ŋa, subhanahu. A da aya la kente kana senna ŋa Alla dangani kappalle maragande ti ke ŋa ɲaana a ga kun dangana xanjondana yi. وتعالى, Alla n kallanŋunta, عما, baka fo su, يشركون, ken kappa Alla batiyan noxondi. فمتخذ الشفيع مشرك. Sere be ga xanjondana ragana na tigi i du dangani hilla kapana ɲa, لا تنفع شفاعته. Ken kaman xanjonde ken ta hona hanay, ken po xanjonde ken ta hona hanay. ولا يشفع, a ra nta xanjonde ra yimmiya. ومتخذ رب وحده إلهه. Sere be ga da kaman xore ke ba ɲa ra gi du dangani i bati tunkan ŋa. ومعبوده, a di bati fo ŋa, ومحبوبه, a di xanu fo ŋa, ومرجوه, a di jikki fo ŋa, ومخوفه, a da kanu fo ŋa, الذي, ke n kaman xore ke be kon, يتقرب إليه وحده, a ken ga du tintandini katta ken bane kotte ti bati yunga, ويطلب رضاه, a ga duŋe muruno, ويتباعد عن سخطه, a ga dula tongini baka ken tunka butte ɲa i ta a koten toxen ŋa. سبحانه. Sennawo ŋa Alla kebe dangani, mu'minu, ken kama, i be ga ra ku gol dabari, ken kama ɲa tongondi yeme, muwahhidu, banandaxunden dun ken ni ken ɲa yi Alla dangani. له العاقبة الحميدة, a lagari tiganten na ken kama ɲaren, والسعادة, a do lallingon taxu, والفلاح, a do taqdar kite, في الدنيا, dunan kanu kudu, والآخرة, do laxara. فالوتر, joni, في أسماء الله, Alla toxonu ke, فيه دلالة على وحدانية الله. Xuraye wa ken di, koyinde wa ken ŋa, komo ŋa Alla bananaxunden ŋa. ووجوب توحيده وإفراده. O ga ti Alla ni joni ŋa, a wa ken toxo xurayen di, wajabi fi nanti o n xawa Alla bana, o nan xawa a ya bananaxundini. Manati wajibi nanti o na a ya banaxundi. وإفراده, o na a ya bajo ganka, o nti bana gankaxunden ŋa. وحده, a bane, بالعبادة, batiyen ŋa. O ga na ti Alla ni witir, a wajabi ken bire o na bananaxu, na bajo gankaxundi, a bane kotti, بالعبادة, to batiyun ŋa. وحبه سبحانه للوتر. Alla xanuyen ŋa joni gankaxu ke, إنما هو في حق من. Ken na siren ɲa haqqen di, يعبد الله بالوحدانية, ke be ga da Alla batu ti bananaxun ŋa, والإخلاص, a do xalasiye. Na batun su ka homeni, i seno di baka hilla kapuni ŋa ni ɲa bana danga, ونبذ الشريك والند, a do ke be a ga da Alla bananaxundi na hillandi, na hilla kappen xata baka Alla yi, a do teni gankaxun xata baka Alla yi. Naam, Alla ga da jonin xanu, a wure hakiyayi, ko a ga gidanga Imam Qurtubi digamen ni moxo kebe. I ga na ti Alla wa jonin munda, amma ga ɲa n ke ŋa jonin munda, nanti n xa wa jonin boni Alla ga jonin munda, an ga hillandin kappa Alla, an ta joni munda de, a ga da joni be yere xonne, an toxa maxa du korosinde, an xa ga joni gankaxu munda boyini, an ɲaxe ŋa yi nanti, an korosinde ŋa kamma nanti, Alla bane yani, bane kotiya, ken di n xa wa bane bane munda, boyini ŋa Alla munda ti bananaxunde ke yi. Xa bana banaxu be an ga munda nan xota suyi, ken ni Alla bananaxunde ɲa yi, an na toŋondi tayi, an na golli tayi, Alla nan xana kamma. إضافة إلى أنه, na kahu gadi nanti Alla kondu, nanti finŋa, ينتظم في معناه, a wa xaɲangarni Alla xanunde ke manandi, joni gankaxu ke yi, حبه. Alla xanunde ŋa سبحانه, seno ŋa Alla danga, لكل وتر. Alla xanuye ŋa, a wa kahini a joni gankaxu ke xanuyun ŋa xadi, Alla xanuye ŋa لكل وتر شرعه. Joni su Alla ga da sariyan kinoyi, a wa munda. Bo ini a na bana gankaxu ke a tallan koyinoyi. حيث أمر بالوتر في كثير من الأعمال والطاعات. Birabe Alla ga ɲamarindi ti joni gankaxun ŋa, gollu noxondi, a do ɲamari batuyu noxondi. كما في الصلوات الخمس, xo farlan callon karagi. Karago ani joni ɲani, illi ŋa Alla dangani. Salli hana ndaga wara mani xay, o na ti fajiri ndaga wara huturo. Wala fajiri ndaga wara saxo ŋa. Karago. ووتر الليل, a do wuron witiri, an ga na salli nahila ŋa, an na siko salli. An paxito, an na lagare ɲa bane, i manda bane salli, i manda la xempe 11. وأعضاء الطهارة, a do senewu ku yirigawu, nan carjira gi taru sikki sikki dagana, kundi mene xaragana. وتكفين الميت, a do huren kasankande, sikonondi. Iramun ciki noxondi, ke an cabati sunnandi, ونحو ذلك. Ma kemme xawra لما رواه الإمام أحمد وأهل السنن. Imam Ahmad ga da ken pilla, a do sunan ku, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. وصححه ابن خزيمة. Ibn Khuzaima ga da hadisa ke sanda, واللفظ له, koni moxo keni Ibn Khuzaima laxaminden koni moxo ɲa, عن علي بن أبي طالب, nangiri Ali ibn Abi Talib رضي الله عنه, tun kangana dunga a dangani, أنه قال, Ali ibn Abi Talib ga ti, إن الوتر ليس بحتم. Ke yani dalilu ŋa nanti wuron witirin peti wajibi ya, ke ɲa le wajibi. Ɲamar nulla kamma. A tinto a ɲa wajibi ŋa sunna gan kan xoto yen burdangi ten dangani. Xa Ali ibn Abi Talib dan ke hadis رضي الله عنه, a ga ti wurdun calle witiri ke kundu joni ke ليس بحتم, wajibi heti de. كصلاتكم المكتوبة, xo a ga farlan callu ku moxo. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ganta Alla fare, أوتر, a da witirin calli de, a da jonin calli, wurrun callundi. ثم قال, saga ti, أوتروا يا أهل القرآن. Xa na witirin calli de, xa na jonin calli, xa wurrun callundi de, ya Qur'ana dunkonu. فإن الله وتر. Alla ni joni, يحب الوتر, a wa joni munda. وكان نبينا صلى الله عليه وسلم يراعي الوتر في سائر شؤونه. Fare ɲi joni ganka gunna ganini i finun cudi. فجاء عنه الاصطباح بسبع تمرات. A ri gelli faren ŋa nan coxoban po tamaru huncu ɲeriya. Mana an noxo duru an billa ga fe gana tamaru huncu ɲeri gana. An na tamaru huncu ɲeri i ga. وشرب الماء في أنفاس ثلاثة. A ri faren gollundi xadi a ga jimmini himpe wun cikkiya di. An ga na jimmini, an na buga Alla xen, an na himpe. An na illa minni, an na buga Alla xen, an na himpe. An na illa minni, an na himpe. Himpe wun cikki noxondi. والاستغفار ثلاثة. أدبار الصلوات المكتوبة. A do xa farige si murun cikki farlan callun tabedi. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Ken pana daga jikiri kotunga. وفي كثير من الأذكار والدعوات. A do zikirnun po gabe ma Allan kirindunga يأتي بها وترا. Fare ŋa ri tini ti ya joni ganka gunyari. إما مرة، إما ta bane bane. أو ثلاثة, ma tanu sikki sikki, أو سبعة, ma tanu ɲeri ɲeri, إلى غير ذلك, ma katta kentana, مما ورد عنه صلى الله عليه وسلم في سننه، في سنته القويمة. Ma katta ku fo iriganto tananu, gelli fonu ŋa ku ŋari nan jerege gelli faren ŋa a sunna ke di, sunna ke be telemanten cembe, sunna ke be القويمة, a telemanten qimanten ŋa ni. وهديه المبارك, a do faren kandi killi ke be a xeerin gabe ŋa ni. ومن حب الله سبحانه للوتر, a wa gelli Alla xanuyen ŋa joni gankaxu ke yi, a wa gella yogo yi. خص 99 اسما, a ga da tankabira toxonu kabi goɲallemmaxu xere xere. من أسمائه الحسنى, gelli i toxonu ŋa, kun ga bos toxonu kuttu ŋa. A da ku ŋoɲallemmaxun xere xere baka toxonu kusudi. Be su nan durxutan na tankabiro kabu goɲallemmaxu i noxondi. Awre hen anta toxonu ju tankabiro kabu, a go ken ga dangoy kitabe ke jonŋaron ŋa. الواردة في القرآن. Toxonu ku benu gari Qur'anan noxondi والسنة, do sunna. Ke ga da ko i nan toxonun kempe Qur'an do sunna bani ko ti ay. Anta sorin ko mana dina la toxora toxo be ga lingi dangani ma arabe ma hulle ma mallinke. بأن من أحصاها. A ga da kun tankabira toxonu ku kabi a ga di xere xere baka toxonu noxondi. Ama ho duran ko i nanti kero ke yani na de. Nanti be nda tankabiro kabu utu. من أحصاها, i be ga ni yiriga. حفظا, tangande di, لها, an ga di kun toxonu tanga. Ni tanga an conde mendi. وفهما, an ga fahami xa ga di kun tankabiro kabi, لمدلولها, i koy fonga. وقياما, an ga sigi ga di بالعبوديات, kun tankabiro kabu bati finga na Alla batu tiya na dunya ko meti kun batu wi Alla dangani. التي تقتضيها. Du kama gunde kebe tankabe kedo kabu ku bane su ga da hube moru, a ga da hube koyi, an ga na kun cigindi Alla da, دخل الجنة, ŋa ri na aljanna. وفقنا الله لتحقيق ذلك. Alla ga na o gemundi sahaba yi, e ken dan xana gunde ŋa ɲaŋe di. وجعلنا بمنه وكرمه من أهل جنات النعيم. Alla ga no ɲa ti i fo nan ciraxun ŋa, a di darontaxun ŋa ti kuyinden ŋa, a no ɲa nema ŋa jannan kan taxanoyi. Joni gankaxu ke xurora ken bire keta, a na do Alla bana naxunde ɲa, Alla bane gani i daten do, i rububiyan do, i uluhiyan do, i toxonun di, maxan kutonun di, a ga ken bana naxu munda, a wa soro munda i benu gani bana naxundi. Ken ni fasaŋun taxu fo xoore tawhidu dunkonun da ŋaniya. Ke tawhidi korosenden da ni faren xa ga da hinu batiyu kinoy sunna gankaxu noxondi i joni, joni, joni manu xa ngari moxo kebe ya. An xa na duroxoto tawhidi ke yani hinɲimmen ŋa, maxa hilani kaxo Alla yi, an gollu na bono. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.